Bushshu keerella keeshshitinoonni ayirradu Sidaamu Doni Neetworke harunsaano shiimare mereero taxxine keeshshinoommo. Techo Aliito Heewano Sidaamu himanaancho Sidaamu ejjeetto qaagooshshira qixxeessinoommo qixxaawo haare shiqoommo'ne. Aliito fafo heere laeo ilama madeerira no yitaata umonke xa'ma hasiissaanke. Aliito ille diximbi'leemmo ilamate ille ba'ao ilamate ajuujja ba'ao yino ilama teo mimmito sayisse yotaate. Teo politika horonsidhe dagansa gorritaate dagansa shitaate budensa huntaate ayimmansa huntao ilamaati. Afoo xaaddaokkite Sidaamu haja hasaawate gamba yite hasaabbe ka'e Sidaamu lophora Sidaamu soorrora sumuu yitaokki ilamaati. Aliito halaale farcire halaale coyire saeo teo halaale coyi'neemmokki ilamaati. Umonke xa'ma hasiissaanke Sidaamu daga la'aonni maa assisiissaanke hiikkina hee'noommo mamira ha'na hee'noommo yaa hasiissaanke. Teo Aliito ille diximbi'leemmo ajuujja ba'eo yee saeo ilama silxaanensa horonsidhe mannanke miiccayi no ilamaati. Umonke xa'ma hasiissaanke techo hee'ne ka'ne ga'a mayi qaafo worre sa'neemmo Aliito gede yine moogginke aleenni waammanke aleenni maa hasaambayi ninkere yinayire la'a hasiissaanke. Techo manna qeellummoro daga qeellummoro gotti yinoommoha mannu aleenni ikkine leellinoommoha lawiro lawinkerono yanna qeeltaanketa heda hasiissaanketa diru qeelaanketa qaaga hasiissaanke. Baalunkuri dirunni huxxameota yannatenni huxxameota qaange ka'ne soronke albaa so'noommota soro badhera hinge uurrine la'ne Sidaama maa loosa hasiissaanke Sidaama mittimmatenni maa abba hasiissaanke tayine qaango Sidaamu ilama baalanti heedhino heedhine tenne huwata hasiissaanke. Teo aleenni hunna afi'nammora dandiineemmo qeellammora dandiineemmo gotti yine ka'ne ayinnino roorroommoha lawankera dandaao silxaane heedhankera dandaao danditao rosunni wolu roorroommoha lawankera danditao rosunni hatte rosiisse fushshiteonke daga buximatenni buxxa insa uminsara rossukkinni rosiisseonke daga aleenni hee'ne heeshshi worora qolle la'nammora dandiineemmo. Kayi ga'a sa'neemmota qaaga hasiissaanke. Aliito qaaga hasiissaanke wole ejjeetto Sidaamu ayimmara umonsa sayisse uyitu ilama qaaga hasiissaanke gorrantu ilama ejjeettuwa qaaga hasiissaanke yitao hedo nooe. Aliito qaagooshshira assinoemmo Sidaamu daga mamii ka'e mamira hadhayi no yitao qixxaawonkewa ha'neemmo. Aliito ledo hasaambeemmo hasaawu ledo dancha yanna ikkitonke huwatatenni macciishshino. Aliito Sidaaminni keere nootto hawalle keerunni daatto teo Sidaamu Doni Neetworkera hasaambammora sumuu yite yannakki yite daattora lowo geeshsha galaxxeemmohe hawalle keeruyi daatto ansa. Hawalle keerunni keeshshitini hawalle keere heedhini yeemmo anino. Dancho hanni Aliito Sidaamu dhagge giddo ayeeti Aliito dhagge maa labbao Sidaamu giddo hattee haranchunni la'ao mannira xawisittoro. Yawu Aliito yaa Sidaamu giddo lemiikki sani giddo heere sainoho mittu Sidaamu ejjeettichaati. Aliito yaa Yirgaalamete yawu Daalle yineemmo woradi giddo akkawaawe ilame lophino ejjeettichaatina. Aliito yawu lowo dhagge na lowo dhagge borreessinoonnikkiti Sidaamu dagano lowore hashakkite affinokkiti lowo dhagge noosiho masaalaanchoho yaate Aliitona. Na yawu Aliito dhagge yawu lowote xa konni hasaawi giddo calla yine gumullannita dilabbanno. Yawu Aliito yinanna shiimu shiimu Sidaamu manni su'munni afino yitanno hedo heedhannoena. Na Aliito yaa konne lawannoho yaate. Anni Aliito wari Sidaama Aliito Sidaamu giddo no masse saeero mayyee saeero Sidaamu dhagge giddo hige duuchu su'minsa ka'aari Aliitonte gede ka'aari duucha ejjeettono Sidaamahona. Sidaama dagate xawaabba ikkite dagate raga leellishe doogo leellishe ka'e dagate halaale leellishe dagate halaale coyidhe halaalu galte sa'eo manni noona. Hanni Aliito harinsho xa tenne qixxaawono hige Aliito qaagooshshira Aliitora tributete gede assineeti tenne qixxaawo shiqinshayi hee'noommona konni albira no iso Aliitonnino sa'ne wole ejjeettonkeno qaagate bude Sidaamaho contribute Sidaamaho danchare fushshite Sidaamaho ille fante sa'eo manna qaangeemmo albira noona. Hanni Aliito Sidaamu giddo maa asse saeo isi maati specifically Aliito dhagge duucha woyte kayinse hasaambayo Sidaamaho maa asse saeo Aliito? Anino Aliito dhagge haareeti Aliito dhagge kayisate shiqa'yara lowo geeshsha tashshi yaannoe, lowonta godowinni tashshi yaannoe. Kaayyaataamu hani umi'ya yee yitanno hedo nooe. Aliito su'minni Aliito dhagge haare Aliitore coyi'rate Sidaamu dagara Aliito konneeti Aliito ewelaati Sidaamaho Aliito ewelaati yee shiqate lowo geeshsha ani umi'ya kaayyaataamuho yitaati hedo nooena. Aliito asse saino dhagge Aliito yawo Xaaliyaanu Itophiya e'i waro Itophiya Xaaliyaanu gobba gosanta e'eona Xaaliyaanu gobba gosa kadote giddo gashshara e'i woyte Aliito Xaaliyaanu tenne gobba giddo Sidaama nooge Xaaliyaanu hakka woyte kadiyo wole gobba calla ikkikkinnina Sidaama kadi woyte kayinni Xaaliyaanu Sidaamu gobba giddo 10 dirra calla keeshshanno yaannoha himana himanino. Aliito yaa himanaanchoho. Aliito himana himanino. Himana himaneenna himana konne Xaaliyaanu himanu likke ikka hoogara dandaanno. Kuni himanu samme manchu abbisi gedella coyi'reyona likke ikka hoogara dandaanno yite Xaaliyaanu massitino yaate. Saa mitte bubbe noota abbite Aliitowa tini saa hiittoo dani siito qaltanno yite leellishsheenna togoo dani siito qaltaa yiino Aliito. Aliito yiinte gede saa gorrine la'nayi woyte hattoo dani siitooti giddose fuleyo. Hakkiinni konni dani siiti fulaa woyte xa Xaaliyaanu wona likke dikkanno yite heddinoti hedo likke ikkawata xa buuxxaa daggu yaate. Mikinaatuno siito godowu giddo noota togoo dani siito qaltaa yeenna hattoo dani siiti fultaa woyte kuni manchu coyi'raari likkete. Konne mancho agadha hasiissanke konne mancho massa hasiissa yitaata hakkuyi gedensaanni Xaaliyaanu albira qolte heda jammartu. Hakkiichinni Xaaliyaanu akkawaawete nooha gobba gosa daga dagooma fushshite Aliito aana mitte qaafo ikkiteyota adhate Sidaamu manni hakko qooxeessaho noo sumuu yaansara hasidhe sumuu yaanno gede xa'mitunsa. Hakkiichi xa'minayi woyte Aliito aana hakko Sidaamu qooxeessaho noo fule kaeentinni sumuu yaa di hasireyo sumuu diyiino. Hakkii sumuu yaa giwita xaano wole qaafo mamaa higge hadhe Aliito afidharo hassaa woyte Aliitohu beettu Aliitora beettu noosi Taalo yinanni beettina. Kuni Taalo yinanni beetto woshshite togo togo annikki bayicho ate moohinseemmo annikki bayicho ate murrinseemmo hena ati annikki aana adhineemmo qaafora sumuu yiinke yite beetto xa'mitanno. Hakkii xa'mitaa woyte beettu insa yite xa'miteyo yawo Sidaamu afiinni dansa yii dansa yiinke dansa yaa yawo dancha yaannoha Sidaamu qaale Xaaliyaanu chaa yitawo fidale wonshe woshsha hoogino daafo dansa yaanni xa'misiisireenna dansa yiinonsa Taalo yaate. Dansa yaa danchaho yaate dancha assitinayiri danchaho yitawo hedooti yaate. Mannaho yaa gurachitawokki gede xawinsaa sa'ateetina danchaho assitinayirira sumuu yoommo danchaho yeenna hakkiichi annu lowo geeshsha yawo ilootto beetti ate aana adhinayi qaafora danchaho yee sumuu yaanno woyte yawo giddonni shiimare macciishshamaona macciishshameennasi Aliito mayyiino beettosi togo yee rumiyo yinayi atino Taalo dansa yiitto hayi gidaawo dansitooti ati dansitooti ati yaa gidaawo fultooti ati atino danchaho yite konni manni ledo sumuu yiittoe gidaawo fultooti yee beettosi rumino. Hakkiichinni kuni beetti Daalle quchumira no yawu koye gangalatu mine gangalatayi keeshshi hawarro minira higanni doogote haqqu buusi aaninni shamino haqqu buusi aani shalaqe gidaawu giddo uwe reyino gedeeti kullaayihuna yawu taalo sumuu yeenna shinoonni gedeeti annasi. Annisi kayi ree woyite illetenni la'anni reemmo ani. Illete la'a reemmo yiinohu iso shinara abbine gudumaaleho albaanni worri woyite illetenni la'a reemmo ani ille ximbii'li gannayi hena yineenna illete la'a reemmo. Ani ille ximbii'le reemmoha ikkiro albira daannohu Sidaamu ilama, Sidaamu daga, Sidaamu dagoomi ille hooge la'awa harawa raga bae tootayyaawe reyanno. Konni daafira ani la'anni reemmo la'anna ganne yeenna la'anna ganne shinoonnisi. Kayinni gannara albaanni mitto qaale coyi'ra dandaattohu no. Coyi'rattora mitte kaayyo unayi hineenna unoonnisi kaayyora coyi'rinorichi maati? Ane baitto waamma hoogge, manna baitto mala hoogge, mala baitto anna hoogge yitannota mitte sokka Sidaamu dagara sayise isi reyinohu gudumaalehooti. Yawo iso Xaaliyaanu shino daafo waamawo mannino fule waama hoogara dandaanno. Xaaliyaana waajjawo daafo mannu hatte yannara daga dagoomunni woshshineenna ilama woshshineenna daye waama hoogasira dandaanno. Su'mu noo manchooti, jawa manchooti. Daga dagoomu fule Sidaamu gosa fulte waantanno madaartanno manchootina wi'lasira nafa lowo geeshsha hede kaentinni wi'laaha manna hoogawota hede woma ane baitto waamma hoogge yiino gedeeti leeltaahuna. Kayinni mannahono daanno mannirano hedosi worino. Daanno mannira mayitawo hedo worino? Manna baitto mala hoogge, malaahu amaalaahu jawu reyanno woyite mannu mala hooge ba'anno. Mala hoongiro yaa ba'nayitaati Aliito reyinni Aliito dhaggenni rosicho adhineemmohu malaahu nookkiha albira hidaahu nookkiha ha'niro ba'nayi gedeeti Aliito yaannohuna. Kayinni malu ba'aahuno anna hoogiro malu malaahu hoogiro anna hoogiro ba'anno yitaate sokka sayisewoti yaate Aliito. Kawiichinni ani kayinni gamba asse umu gede asse haaroommohu maati? Sidaamu Sidaama wolu woleho yaate reyote sayise aannohu Sidaama umisihu Sidaanchu ledosi iteehu ledosi ageehu ledosi goxeehu fiixisi Aliito beettisi sayise unte gede yaate. Techono Sidaama ko'ee ko'ira sayise aannohu Akka marreemmo ge Sidaama Sidaamu mamira harayino Sidaamu ikkayino yinayite marreemmo na xa Aliito coyi'rihu giddo manna baitto mala hoogge yaanno yee himaniyoti hatti himano xa Sidaamu giddo hadhayino lawaahenso hiittooti? Isi hakka woyite sai woyite coyi'reyoti manna baitto mala hoogge yaannoti Sidaamu giddo xa mannu maa hiissite la'ate hattee ledo? Hige masaalaancho yinoyina isi coyi're reyino hakka woyite manna baitto mala hooggeenona hiitto assite la'a xa noo Sidaami ledo Sidaamu hala'lado xa noo haraaro hakkonni ledo amadisiinse kayinseemmona. Aliito yiiri xa wo'mayino yitaati hedo no anera. Xa Sidaamu ofollinayiwa songo albaanni Sidaamaho songo noosi. Eeku ko'i ledo fule affini ayide'ya mallo yineenna mittiri even xeena nafa gana keeshshiro Sidaamu fule male fale naati mittiri kaahuna. Xa kayinni Sidaamu mittowa fulle songinayiri hasaambayiri mallayiri tini tennera bushshanno tini tennera qiniitanno togo ikkine ha'niro kawiichira marreemmo yitannoti Sidaamu giddo xa nookki gedeeti ane hedo woreemmohu. Xa likkete Aliito yiiri xa wo'mino yitaati wo'ma hedo no anera umi'yara yaate. Maluno anna dafireyo mannuno mala dafireyo yaate. Maluno malaahuno dino. Yaa Aliito yiinohu Mala baitto anna hoogge malaahu ofolle malaahu geerchu ooso'ya amme ye'e togo ikkitinoonte togo assitinoonte yaannohu malu annino dino, maluno dino, mannuno mala hooge kaeentinni bainooti. Hakkii sa'uta xaano isi fullummokkinni daggawo ilamara ille ba'awokki gede ille'ya dicufireemmo yaanno. Faffise ilama la'a no yaate. Xa Sidaamu ilama te'ee himaneyo coyireyo manna baitto mala hoogge yinoommo Sidaamu giddo noota mala baitto anna hooggeena Sidaamu ille daggawo ilamara Sidaamu ille ani ille cufirummoro daggawo ilamara rayi ba'a ajuuja ba'awo yino. Na ille'ya cufirummokkinni shiiyye yeeti reyinohuna ajuuja ba'awooti specifically rayi vision ba'awo ajuuja ba'awo yeetina hatteena issite la'atto ati. Hatte yawu jawa jawa hedooti. Lamu garinniiti. Mitte ilama la'ate ilama fafise xa hatte yannara heere ilama fafise la'ate trende ilama xa Sidaamu ilama la'ate layinkiti ille'ya cufirummoro daggawo ilamara ille ximbii'lummoro daggawo ilamara yee la'ayi reyino ilamate hakkawaro noo mannirano daggawo ilamarano daggawo ilamarano no kakkalameyo yaate. Hiissite la'atto hatteeno? Tenne ani lamu gari laeemmo. Mitte umikkiti umikki lao'ya Aliito worbimmanna Aliito ejjeettichimma leellishshaate umikkiti. Aye waajje ille ximbii'le reemmo ani la'anna shiiyye''e illete ximbii'leemmo la'anna shiiyye''e yee ejjeettichimmasi jawaantesi Aliito leellishateeti umikkiti. Layinkiti kayinni techo nooha Sidaamu daganna dagooma xoroorrise giddoo qole la'anni dagganno ilama ani togo ikke reyommoro Sidaamu ilama daggannoti umonsa heeshshitanno Aliito xagge loosikki reyino. Umonsa heeshshitanno kultannori diheerannonsa. Daggawo ilama anenni dibo'nitanno fulte ane ane Aliito togo ikkeyona yite kultaerano didandiitawo anenni kaehunnino dibo'nitawo dijawaattawo. Ani insa haxo heeshshi assammontenni ani la'anna shineennae insa togo ikkituro woyyate yaannote mitte. Wole kayinni himanaancho ikkeyo daafo minalbaati xa Aliito giddosi nooti ani ille ximbii'lummoro woy ximbii'lasi himanunni afeyo garinni ani ximbii'lummoro woy konni ka'a daannorichi albira daannorichi togoore ikkanno yitaata himanuu iilleyorino heerara dandaanno ninke anfeemmokkirita. Lowo geeshsha danchate wole xaano hige qaagaye qaagayete yaanni noommohuna 10 diri giddo fultinayi yeeti reyinohu isi. Reyote geeshsha kakkalameyo yaate. 10 diri fultinayi fultinayiti mittore hatte compromise dasseyo fultinayita fultinayi yee noo halaale macciishshiyoha himanaanchohona halaale coyire umosi sayise uyino. Xaano xa Sidaami ledo hige hala'laduyi kayinseemmo Sidaamu hajo hattee kayinseemmona isite ledo xaadinse raa togo gumullayi ha'nammoraatina halaale coyire xa hee'noommo yannara halaale coyire kae umosi sayise aa wole coyetina hattoo qarrino nookkiha halaale coyire kae dagate halaale farcire kae isi tini reyo woletena usuramateno ikko isi umisira umisi xa umosi qeelate mayyee raa yeemmoro dafoommona xa la'neemmo gara ikkiro halaalu lowo geeshsha raa yaanni shaalayi dayinoha lawa Sidaamu giddo hige Sidaamu halaalu galeyo mannaatina Aliito umosi sayisewno halaalehooti. Hatteena issite la'atto xa hee'noommo gara halaale farci'ne noore ikkayi noore di rayinni xa amma'notenni babbaxxeyo amma'no ikkitara dandiitawo hee'noommo deerrinni mannu poletikuyino ikko mayi giddono karsame society fiidhe halaale magarinniiti xa Sidaamu giddo halaalu harayi noohu? Dancha xa'mootina halaalu hige alba noowa xa halaalu no yiitto yinummoro kapho. Halaale coyi'raa manni xaano hige horonta dinono yiniro kapho lawaaena halaale coyi'raa manni hee'ranno. Kayinni halaale coyi'ne halaaleho uurrine mageeshsha ha'neemmo albillitte? Mayi deerra ha'nayi? Halaalu kaehunni xa halaale kuni halaale ikkino daafo konne halaale amadoommohura ani usuruno dayiro reyono dagguro wolereno assiniro aliito sae reyino halaalehooti. Halaale noosi dhaggesi giddo halaale konne soorrammontenni ani wonanni hegerera heereemmoha dikkoommona halaalu hee're reyoommoro woyyanno yee murate reyino aliito yaate. Isera xa mayi ledo xaadisammo heeraati xaa yannara Sidaamu daga Sidaamu manni noo deerri anfoye hooge babbaxxeyo garinni macciishshinayi mannu qarru aanaati noohu, poletiku qarri no, dagoomu qarri no, hige kiirre fullayikki qarri no. Hattee gedensaanni halashshite kayisatto atina xa hakkoye halaale farcirate xa ilama tini ilama noo pilaatifoormera Sidaamu qarra aana no yaate aana mommoddina hee'noommo leellawoe anera. Isi wolere reyono dino usuruno dino hasaawate umosi fushshe hasaawate gobbayira Sidaamino giddoonni noohuno hige xa kuni qarra kay Sidaamu qarra yinanni woyte ani umi'yaraati olamay noommohu. Annu annisi umosi fushshateeti umisi ayimma sayisateeti olamay noona hattee olansho giddo Sidaamu qarrameyota coyi'rate baatisawori nookkiha woy mittu rayinni xaande woy xa yannate geeshsha laaxinsayirira xaadooshshinni woy gashshootu ledo noonke xaadooshshinni mittore afi'nayikkirira halaale beeshshine halaale farci'nummokkinni sa'na hee'noommona noo badooshshe xa kuni lemikki sencherera noohu Aliito halaaleho yee lubbosi uyino society lubbosi sayise uyino fafo wayre la'eyo ilama fafo wayre ille diccu ille ille aneti ilama daggawo ilama ille vision ba'awona daggawo ilamara ajuuja ba'awona ille diximbi'leemmo yee halaaleho farcire reyino halaale teo kayinse dihasaambeemmo Sidaamu ilama gobbano hee'no giddono ayi deerrirano heedha dandiinanni mayi kilaaseno ikko Sidaamu ilamaati yaanni noommo gashshootu aanano hee'no ronsoommoreno ikkino gawareno ikkino rosaanono ikkino rosiisaanono ikkino meentono labballono ikkinona teo halaale nooha Sidaamu ya Sidaamu harayi noohu budisi togo ikke harayi no lopho Sidaamu latishshi togo ikke harayi no Sidaamu togo ikke harayi no poletik togo ikke harayi no yinaya halaale coyi'rate aana lowo geeshsha mommodinanna la'nayi. Isi dagate qarra kayinse hasaambayi woyte poletiku ledo massine xallinayi poletika xaadinsayina iseraati kayisoommohuna ate laooshshi hakko maa lawaro dafoommo hige. Kuni yaw nooreeti. Xaa yannara halaalu halaale kade halaalu aana uurrawo manni umihunni kiirotenni ajaa leellawo. Layinkihunni aliito oo gede murate kae ani kawiichi geeshsha hare reyote geeshshano ikkiro halaaleho uurra nooe. Dagate coye kayise coyi'ra nooe. Afi'rummo kaayyonni dagate daafira uurra nooe yaannohu poletikenyano ikko daganna dagoomu giddo nooha halaale coyi're galiyoha geerchono ikkiro xaa yannara dino. Geerchuno mursuu coyi'rawo xa. Geerru hige no Maganu woriyonsari lubbote noori noona mursuu coyidhareeti geerru halaale wirri assite ka'eentinni mursuu coyidhawo geerri no. Halaale wirri assite mursuu coyidhawo poletikenyuuti no. Malacho laaxinseenna laaxinsoye malacho or ani konni ka'a afi'reemmoti kaayyo tenneeti Sidaamu kaayyo cuffe ka'e uminsa kaayyo halashshirate uminsa iillitaawa albira qolte uminsa calla uminsa calla umonsanna uminsa kaayyo calla la'ate yite Sidaamu kaayyo cuffinori በጣም baca manni no Sidaamu giddo yaate. Baca poletikenyoti no. Albira qolte la'aari of course poletikenyootu albira qolte la'aarino no. Baca poletikenyoti kayinni Sidaamu daga kaayyo cuffe Sidaamu albira togo ikke haranno yitukkinni Sidaamu yaa togo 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 hariro kawira iillanno yitaata baalanta Sidaamu daafira horontanni habbe Sidaamu ilamansan horonta habbe Wole gosanni, wole daganna wole dagoominni ilamino manni gede assite Sidaama ciiggishshe Sidaama sayisse uyite umonsa Sidaamu waamma aana umonsa gotti assite worteyori bexaami jawu manni no, especially politiku akkawaawera noo manni yaate. Sidaamu su'mi daddaltaarino lowo manni no. Ani Sidaama Sidaamaho saeeti togo ikkoommo, Sidaama sae wokkale dawoommo kawiichira yitanni Sidaamu su'mi daddaltaarino lowo manni no. Sidaamu su'mi xiqime afidhaari Sidaamu uulla noo Sidaami eela yawo buximate giddo noohu woy su'minsa dayinore nafa afi'raakkihu lowo Sidaami noo baattora Sidaamu badhera hige haranna albira higge umonsa Sidaama kadde shalaqqe yaate Sidaama badhera qolte xiibbe umonsa Sidaamunni albira higge kubbite hadhanori bexaami lowo manni no yaate. Hakkuri manni halaale kadde sa'eyo, halaalu insa aana loosayi dino. Halaaleho yite Sidaamaho ani togo ikkoommo yite mitto barra angansa kayisse Sidaamu daafira, Sidaamu afira hasiissaasi kaayyo daafira giddonsa shiimare koye xisseennansa coyidhannano diafatto. Giddonsa xisseennansa fulte assa dandiitaworichono assitanna diafatto, woy manna nafa amaaltanna diafatto. Togo ikko Sidaamu kawira higaro Sidaamu xa koye koye hee'noommo yite giddonsa giireennansa woy Ficheete barra woy Cambalaallate jili aana nafa Sidaamaho Sidaama togo ikkine loosi'no, Sidaama togo ikkine ango, togo ikkine into, togo ikkine ronso yitaata giddonsa noota nafa fushshite coyidhanna diafatto. Xa hee'noommo yannara la'nummonte gede lamu garinni duuchu garinniiti la'neemmo Aliitotana halaaleho yee umosi sayise uyino. Fafowa hee're ilama laeo ilamate ajuuja ba'aakki ille ba'aakki gede yiino. Ilamate ajuuja afi'reyo ilama fafowa hee're la'awo manni noonke lawaahe. No yaate lowo geeshsha kaajje coyi'rate di di dandeemmoha dilawaae ateera. Mittu lamu sasu manni shiimu manni hige togo ikkiro Sidaamu yitaate huluullo giddonsa heedhaa yitaate hedo nooe. Rossino ooso giddono huluullantanna mitu mitu hasaawi xaandeemmo woyte huluullantanna laeemmo manni heedhaa. Ikkollana kayinni Aliito wari gede qucu'mite ani togo ikke reyonna shoo daggeenna albaanni ani ille'ya la'anni reemmo yee umosi murate sayise aate geeshsha rawo manni no yitaatera shiimare yaate kabbada lawaae. Danchaho maahoyye Aliito galaxxeemmo lowo geeshshana Sidaamu madeerra hee'noommo hiikkiinni hiikka ha'nayi hee'noommo hanni xa Sidaamu haja ati hakko ayiddeeti nootto muleeti noottohuna la'ayi noottona Sidaamu hiikkayi no Sidaamu magarinni madeerrira no Sidaamu daga hiikkitayi no? Sidaamu daga ani duucha duuchu garinni la hasiissaate yitaati hedo nooena. Sidaamu daga albira higge hadhayi no yiittoero albira higge hadhayi dino yee ani ikkeyowa matte roqqo worreenna albaanni roqqo hakkoye fula hoogge uurrite noo dagaati yitaati hedo nooe anera. Hakku roqqu insa sa'aakki gede assinoehu umihunni politiku roqqo worroye. Sidaamu yaa borreessinoonnikki higgenni higge mangiste uyiteho kaayyono hoogge borreessinoonnikki higgenni galayi noo mannaati yaate xa. Hakkiicho akkawaawete noohu politiku giddo noo manni uminsa kalaqe borreesseenna hattee borreessinoonnikki higge uminsa tasmamma'eenna hattee higge giddo umosi duwe xa'mano hooge xa'mihuno reyanna umosi maaxe kaeentinni baattote giddoonni umosi duwe noo mannaati yaate xa Sidaamu xa hee'noommo yannanni yaate. Hakkiinni sa'uta kayinni Sidaamu albira hiikke hee'ranno? Sidaamu hee'raanso hoogaa yitaate yitaata kayinsummoro Sidaama existence yitaata kayinsummoro anera babbaxxewo birxichinni ka'neenna yawo ayiddu mannu gojaamoho yaannoekki gede umihunni sao xa'meemmo gojaamu dikkoommo ani ani Sidaama ilame lophoommoho Sidaanchoho Sidaama noommo manchootina. Hatteera sao xa'meemmo. Sidaamu hee'raanso hoogaa yiittoero Sidaamu hee'ranna hoogaa shiimare koye caakkiteyoxa shiimare Sidaamu hee'raa yiittoero hee'raa yee coyi'rate kade shiinqare caakkuwa leellitawo. Hatte caakkuwa mayi widoonni leellitawo? Mitte gosa hee'rate mayi hasiisawo yitaataati majammara la hasiissawonkehuna mitte gosa hee'rate umikkihunni qaalu hasiisawose mitte gosara. Qaalu xa coyi'nanni hee'noommoha xa xa calla coyi'nanni hee'noommoha xa koye hee'noommo yanna lipheessu giddo coyi'nanni hee'noommo qaale calla ikkikkinni albira hige lophanni haraahu, hardanni haraahu, hala'layi haraahu, rosu qaale loosu qaale ikkanni haraahu, daga dagoomu lexxaa koye iibbiteyo giiramiteyo yita kasale worriro maashshita hadhawo. Hatto maashshi yaanni harannohu lexxaa haraahu qaalu hasiisaonke yitawo birxe noo enerana. Qaalu kayinni ninkeho xa noonso dino yiittoro goxe dhiwame goxe kayisa hoongeenna dhiwame goxe koye muusaawinohu dino. Muusaawiyo qaaleeti xa ninkewa noohu muusaawiyohu yaate. Sidaaminyunni hasirootto hedo hasirootto garinni xawisa dandaannokki manni xawisa dandiineemmokkiri anenni jammare ane hanafe sidaaminya mitte coyi fooliishsho coyi'rate sidaaminya, amaarinya, ingilizenyanna wole wole qaaleno ledo karsiinse coyi'neemmori sidaaminyunni umosi xawisa dandaattokki manchi sidaaminya coyi'rate giddokki konfidense noohekkihu giddokki bakka kaxxite ati konne assa dandeemmo yitaati dandoo noohekkihu laanshaawa qaale amadde laanshaawa gosa ikkitayi no yaate Sidaamu xaanera. Silezi konne massate massinayi yitaatinni gedenaanni dangeemmoha ikkara dandaamo konne gatisate ma assa hasiisaa yitaatenni minalbaati biyye assibaati. Hakkiinni sa'uunni layinki birxichi Sidaamu hee'ranna hee'ra hooga wossanaworichi itatto sagale yaw manchu beetti baattote aana hee'rate mancho ikke hee'rate hasiisaworichi giddo itatto sagale hasiissahe yitaate umikki hasiissawori giddo mittete manchu hee'rate itatto sagale hasiissawe. Ninke itteemmohu sagalenna sagalete amanyooti saga'late amanyooti yaate Sidaamuhu saga'late amanyooti wole daga dagoominni gosawiinni baxxinohu Sidaamuhu saga'late amanyooti hee'ra hasiissawose sagale hee'ra hasiissawose yitaati nooe. Sagale kayinni Sidaamuyti maati taawa daatto woyte Sidaamuyti sagale umihunni weesete. Weesewa daatto woyte weese heedhaa hooggaa hiitto ikkite hadhayi no yitaata Sidaamu dagara tenne xa'mo assinummoro dancha lawa enera. Weese macciishshaanke mannira Sidaamu giddo nooti weese hiikkitaa hadhayi no? Haljitaa bowirtaa lattaa hadhayi noonso ba'ayi hadhayi no? Weese konni albira lemuu sajjuu dirinni hiikkitanno yitaata Sidaamu daga maalse qoltaaha lawa macciishshitunkerona Sidaamu dagara xa'mo kayiseemmo ate. Sidaamu daga weesete daafira mayitawo? Weesete aana loonsoonniti xiinxallo no. Weese lossate albira qolle lemisale xiinxallote uurrinshubba hige Hawaasa killileeti no zoonete no giwirinnu latishshi borro mini noona hakkuri giddo xiinxallo weesete aana assinoyiri no. Weese lossate albira qolle weese albira higgadhaa gede assinoyiri no yiittoero illete leellannori dino. Weesete daafira assinoyiri. Hawaasi Yuniversite giddo assinoyiri no yiittoro weesete aana assinoyiri illete leellaari mittu lamu manchi angichu kiirrayihu su'mansa coyi'ra dihasireemmona noohu gobbaanni hakkoyeno shiima shiima afiyokki manni weese maatiro afiyokki manni wole gosa dayino manni shiinqa shiinqare wo'naalayi noori noori noona hakkurino hexxo uyinore dikkino weesete aana assinoyiti xiinxallo dino. Mitturichi aana xiinxallo assinanni lossinayi gara hansa hara hoongiro weese heedhaanso diheedhanno yiittoero wona yuummohe gede Sidaamu daga tenne xa'mo seekkite loosire galeyo manchino weese hiikka gadhayi nooro afayi no. Hige politiku giddo noo manni ayewiino dagguro sagalensa ite galayi no teyo. Itophiyaho sagale hooguro Dubaetenninna babbaxxinowiinni hadhe hidhite dagge itte galtayi no. Keeniyu hadhe hidhite itte galtawo qarru dinonsara. Kayinni gaxarete giddo noo manni techo weese loosire weese kaasire weesetenni hoqqe ite galayi noo manni really tenne xa'mo tumo qola dandaa noosi. Mamira hige hadhayi no weese? Weese heedhaankenso hooggaanke? Yitaata tumo qola dandaa noose. Techo calla ikkikki Aliito gedenni tayixee sajjuu shoyilluu diri ontawu dirinni xibbu dirinni weeshshu heeraanso diheerawo yitaata la'a noosi. Weeshshu hoogiro Sidaamu makkaa yitaata baattote anje noo gobbaati. Hatte gobba giddo Sidaamu weese hooge ma loose ita dandaanno yitaatano xa'mote giddo wore sa'a hasireemmo hatteeno. Sayikki xa'mo sayikki uminni kayisa hasireemmoti Sidaamu heeranna hooga yitaatenni Sidaamu heera yitaatera ani Sidaamu heerara hasireemmo. Sidaamu heerara budu hasiisaanke taati nooe. Mitte gosa heerate umisehu gosate anite umose mannu albaanni fenjeejjite coyi'rate budu hasiisaa. Hakku budi Sidaamu giddo noonso dino yiittoero wona yummohente gede laanshaaweyo budi no. Lekka nookkihu naafichu hadhe gaxarete bire loonsayiwa marte la''attokkihu Hawaasa dange kubbinayihu Ficheete budi noonke, Cambalaallate budi noonke. Budu kuni bexaami muxe budeeti. Ayeewano hadhe aye gosa giddono Sidaamu gosa giddo Sidaamu I mean Itophiyu gosa giddo afi'rattokki budeeti kunina. Kuni budi Affini yinanni budi noonke. Kuni budi kayinni techo laanshaawaho. Horoonsiraahu dinoo budeeti. Heerasi calla noonke yitanni coyi'rakki heerasi calla anera assitawo abbitaa yitaa hornyi dinoe. Heerihero mittoricho heerihero horoonsira noohe. Horoonsirikke lopha haraahe. Lossate hasiisaari bexaami bacarichi no. Kuriuu loonsoommonso diloonsoommo yitaati wole no. Enna Sidaamu budi Ficheenna Cambalaalla UNESCO-te borreessamino daafo bexaami lowo geeshsha giddo'yanni tashshi yiinoe. Sidaamu dagarano hawalle tashshi yi'ne yinayite tini. Ikkollana kayinni naafichuwe borreessamino. Lekka nookkihu naafichuwe borreessamino ayidde'ya. Lekkate uurra hoogiro UNESCO-te mageeshsha keeshshaa yiittoro UNESCO hige borreessitaahe shiimuri baxxiyori leelliro fushshite huntaa shorritaahe. Diborreessa callate la'nayiti tiyo. Borreessiisa danchate, borreessa danchate, kayinni budu kuni noo garinni bire kalaqami garinni ko'iicho noowa fichiinanna ayidde annu minesi fichanna minesi hulluuqa qasanna minesi kae Hawaasi geeshsha leella hasiissannasi Hawaasa poletiku madirakera kubbinanniha assinoonniti naaficha asateeti bude. Silezi konne naaficha bude haa'ne ha'neemmo widino Sidaamu hee'rate budu hasiisaa yoommohe budu naafichu noonke. Silezi naafichu budi weeqqamewo barra Sidaamu dihee'rawo. Naafichu qaali aja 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 mare ilama sayikki shoolki ontikki ilamara hoogawo barra Sidaamu dihee'ranno. Ani Aliitooti himanaho yaate. Enna kuri uuricho giddo hedote worre loonsayi hee'noommori no yitaate hasiissaa daafooti. Sidaamu hee'ranna hooga yitaate kuriuu aana irkidhinota ikkitawo.